Sampè' para rabu ketika kita mendapat perhatian khusus, bacaan nèka makin sakonè', akhèrra pelipatgandaannya itu luar biasa. Contona, bi' ghulâ sampèyan èparèng onèng. Bâ'-abâ'ân makè la seppo. Ka'dinto jhâ' sen-bhusen atobhât karna kaulâ bân panjhennengngan èsadhiyâ'aghi bânnya' kalakowan sè kalakowanna nè'-kènè' ghânjhârânna jâ-rajâ. Conto. Al-Imam Ja'far Shadiq adhâbu, "Man qala kulla yaumin 50 wa 20 marrah." Sapa-sapa orèng sè dâlem bân-sabbhân arèna maca 25 kalè. Bârâmpa? 25. Ghulâ bân sampèyan maca 25 kalè è dâlem saarè. Tarè noro'è ghulâ. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat. Ambu la adâ'. Modâ ta' modâ? Baca. Asowara, Cong, jhâ' akebbhi. Ayo, Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat. Ayo baca. Sekali lagi. Mukminin ghâllu, buru muslimin. Paham? Boleh. Allahummaghfir. Sip, sekali lagi. Kulla yaum sebenarnya, sebenarnya, ngghi, ka'dinto èbâca 25 marrah. 25. Dâlem bhân arèna. Apa yang terjadi? Coba èdingngaghi. Kataballahu lahu bi'adadi kulli mu'minin wa bi'adadi kulli mu'minin baqiya ila yaumil qiyamah hasanah. Èdingngaghi. Orèng panèka ècatet bân Allah. È dhunnya nèka bârâmpa jumlana orèng sè beriman? Empèyan mon nèng è dhunnya nèka jumlana orèng sè beriman, katakan 1 miliar mangkèn è dhunnya satu yang beriman. Empèyan adu'a enga' panèka, berarti bân sakalèyan empèyan maca ollè ghânjhârân 1 M. 1 M. 1 miliar. 1 miliar berapa? 1 miliar kebaikan. Wa maha anhu sayyi'atan wa rafa'a lahu darajatan. 1 miliar kajhubâ'ân èkosot bân Allah. 1 miliar derajat èpatèngghi bân Allah. Pokok bârâmpa jumlana orèng Islam, orèng mukmin sè bâdâ nèng è dhunnya, sè èdu'aaghi bi' ghulâ bân sampèyan. Katakanlah 1 M, berarti ghulâ bân sampèyan sakalè maca ollè ghânjhârân 1 M. 1 M kajhubâ'ân èkosot. 1 M derajat èangka' sampèyan. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' sen-bhusen adu'aaghi orèng laèn. Orèng beriman. Ayo, baca polè. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Polè. Polè. Wes, nèka la orèng ghâjâ' manossa. Wah, ghâjâ' manossa. Sè noro'a sholawat mangkèn panèka. Bârâmpa orèng panèka, pas ècatet. Nèka berarti dhusa-dhusa kènè' ghulâ bân sampèyan malem arè mangkèn tadâ'. Èkosot bân Allah. Bâli' ghulâ bân sampèyan bhâkal ngaollèya dârâjhât sè tèngghi nèng è ajunanna Allah. Sampèyan pas ngoca', "Napa pas rèng Pakusari nèka dhâddhiyâ bupati, Kèyaè?" Dhâddhi dârâjhât nèka bânnè bupati, dârâjhât nèka bânnè gubernur, dârâjhât nèka bânnè dhâddhi petinggi. Dârâjhât panèka ghu'-lagghu' nèng è sowarghâ ghu'-lagghu', dârâjhât sampèyan tèngghi. Amin. Pas ghi' mondhuk sampèyan nèng è pondhuk pesantren, pas ghi' andi' iman sampèyan, pas ghi' andi' èlmo, maka sampèyan ka'dinto bhâkal èpatèngghiyâ bânnya' dârâjhât. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Bânnè ghun darajah, tapè darajat. Bânnya'-bânnya' derajat. Wah, alhamdulillah, mandhâr enga' panèka. Amin. Tapè bânnè ghun ghulâ malolo bân sampèyan. Tapè pangarep ponapa? Na' poto ghulâ bân sampèyan jhughân sapanèka.